Fransi nang Franke katai hinten Karbianglong semet Karbianglong ang tan itu seperti sepijo Karbiangwari arah depan Kardom paji riglo alam teni lutum pini agusik inkoresi Homkuruan idak yakalang selesai na Klamlong Karbiangwari amai tiriki amai nakan Karbiangwari solo mai tiriki amai Karbiangwari Youth Association penhitung song thom ini setong sidak kesemet Karbiakai atumha yurtheke plang pen yurtum alam yurtum azun yurtum korom yurtum puthi pencenglok mena kardom kardi yurtum jekhoi yurtum dharom yurtum tirthe hong tailong ansu se tipon lungia pan tipon thegia pan tu alam thekini yurtum hinten chingwai chingsai ponlo sidak chingwai pen kadong ve setong sarben khoi sar alam the puelo jesemet non kewangji bharat sarkar atum India government atum national population census along dak akhai don dharom don sita mena akhai mena dharom labangso chitok dunia pan sita me bhala bangso form along doji senior tum Karbi akhai chok chubhejo arat don pan Karbianglong men chenglok tirthya dang edo Karbi tum hanta tum hakko ben fisar thun ben klembong Kardom Karbi nang kroibom itum honghari itum meda dharom do si honghari pula bangso itum religion sa kolom long chitok dun at nang gi pusi ni jasen itum na so mai long ben chinwai si parai pon ni itum bangso si parai long itum birta chala pacetak nang itum press meet akhaya tum hanta chuhang kondo kasi nilitum Karbi honghari chorkli chupriu asom mata akhayan ke ini tu mah dharom hello honghari hello asela honghari pen anpar bang ke itu lam plak ta hello lapen akaprek alam le itu mri dam stalong lelo kasile tum Karbi akhai chorkli chupriu akhayan ke itu dharom ke honghari kasile tum lamon ke wangji bharat adde along general census surihini rang kor throng kor selong samne ini tum dharom kolom along ini tum klardak pe chitong nei ke ini tum akhaya dharom helo honghari se honghari pusi kadu beta ini tum Karbi akhai do an ke chitong nang po lapen madu astum some rong su rong bot stamne ini tum labongsa alam kagilong an ke theglong an ke dang tum labongsa alam mengjibi pakara labongsa sensas abiel o tum long ini tum klardak pe thanga dharom klardak pen chithanu nang lapen hata musa kolong long itu pleng dun lagi late itu ma dharom pe honghari pusi itu chithanu Daruna club kalang solong itu join executive amai padukon lo Karbi honghari amai lapen Karbi honghari sono amai lapen itu Karbi honghari Youth Association Central Committee Lili company labang so sayang deng cingki cingwai pinang ana sayang deng cingki cingwai konsi ili tum Karbi honghari haper theki plang pen labang so nim arukom ajutang adhorom apan sri company cingki cingwai pono kasi jasemet pet pini ke cingki cingwai athepi bang ke dadon ili tum non ke bang ji pai chik lupen bharat angkang pi along dan labang sok population census deng konpo mate labang sok population census bang ceng konpo ala bang sok population census kido hudbang ini tung Karbi juar klicu piyu arat kidoan amri jinthong romkhang nilip dung bajong aputhakta Karbi pen anglong pen antan Idoan acuar picu kiyo akar biya tuman sitami labangso sensos along bangke ilitum thorom aku talong bangke materials aku talong bangke ilitum bang jok akar bi sitami ilitum choka jo arti chukiyo dat akar biya tum ana bangke ilitum Karbi honghari mate honghari thorom no ilitum te lasi honghari pusi ilitum hala bangso aku lom bangke ilitum tiktok pet namji pusi
Nilitum Karbi Honghari Youth Association na hin kanstame kaduga we achwar pichu kiwara kiluan kanstame pachinipon lo lapena puthak stame ilitum Karbi Honghari auwe mi asong mate uwe mi atuman sitame arong tin Karbiang long ang tan lapena dak akarbi atuman sitame ilitum Sunimso mati risu yang atum stame halabang so asen so salong bang ilitum jirok untuk kuson kuku si ilitum mithang anim mithang adu adhorom dukok mithang Karbi Honghari dukok ajoy nepen ilitum jimat hapen si ilitum halabang solong bang ilitum kaduka we risu yang atum stame asai ang deng abang ilitum cilang dunang di mate ilitum labang so adhorom akudalong bang ilitum Honghari Son si ilitum kacit tok dunong lima karman bang ilitum istui jang atum stami ilitum arpuno arong tin tumle ilitum sarpi sarpu dibigi chet tumle lahai aputhak ilitum kacini mek kali lasi ilitum patir binang limang ilitum association atum lapen aputhak kami rong asar atum aputhak ilitum kadu kawe sirap situdu kadunang si ilitum ladak ilitum Karbi Honghari Youth Association ahin kanstame nang itum kanto kami kanstame ladang alampen pinginilitum nang itum kan pachinipon